Khapangni takhuk tei bukhuksong, norok jotono no Larima channel o lamsogo. Tini kok kahamo chwng salainai, bwkha. Thanai ang o kokno sao je chwng chini bwkhano se naichomna nango. Tini oro chwng salainai je chini bwkhao uansugwino bororok manwi hamya, chuwak, maikhang, biri, cigarette, tabuk hwnkhe drugs, aborok bo nao. Bini khao bo uansugo, o manwi kaham wngna, buino lama nukha khe o manwi nai naiwi abo sabo dagi hwnkhe abo bwkhano dagi. Aboni bagwi chwng bwkhano naichomna nango. Bwkhao tongmano nwng, chini bwkha wngkha kaisa panthor hai. Aro nwng tongmano hamya mang uansugwi tongkha hwnkhe, a hamya mangno aro kwbangma khlai thwnglai tonglainai. Ar nwng kaham aro tonwi rwkha hwnkhe kahamno bwthai thainai, kaham uansukma phainai, kaham khlaina muchungnai, haikhe nwng kaham wngmanai. Hwnkhe chwng tabuk tamo nuk hwnkhe o jorao bororok, siklarokbo church longwi phaikha hwnkhe no ang enjoy nango hwnwi hwnkha hwnkhe no borok tamo khaina nang, a pheknai manwi o borok kwlai thango. Phiya bo pheknai manwi tabuk romdi chwng okra chakra aborokbo jesa panda rogo hwnkha hwnkhe no borok abo chuwak khuri twinai aswk. Abo kami bo wngo, o aguli jaga kesebo phano se oro bo nwngwi bororok chirik mokorok khe nwnglaio, mwnwilaio, kunu phuru khe oro walai bo tonglaio. Omo hai khe obo je tabuk chuwak hwnwi hwnmani, obo pheknai manwi omo belai kheno chini o haste rogo kokrwma nukjago. Obo tamo hwnkhe, obo tamoni bwthai hwnkhe obo chini bwkhao hamya uansukmani, bwkhao obono jaga rwmani. Chwng nai naidi, o pheknai manwi kaisa chwng chibukni bis bai se chwng bono suwi mano. Chibukni bis hapkha hwnkhe nono tamo khai, nini bwsak hamya khaio. Hwnkhe nwng o chwng pheknai manwi, chuwak maikhang ba drugs, aborok nakhe bo tamo puilani nini sago hamya habo, twrwk twrwk nwng addict wng thango, bemar wngo, hwnkhe nwng je nwng pori tongkhe pori maya wngsinai, sebuk khlai tongnai hwnkhe bo tei sebuk rogo kaham khe thang maya wngsinai, samung kaham khlai maya wngsinai, hwnkhe bini sak rok hamya wngwi phainai. Tei bo nwngna chanani hwnkhe bini rang puisa bo nangnai. Hwnkhe rang puisa nangkhe nogo balai suklai phainai, rang puisa painai. Hwnkhe bo dera kha hwnkhe bini nok nukhungo bo derao. Bini dophao bo amo hai khe derao tei komoro. Hwnkhe omo uansukna siya wngwi thango. Tamoni bagwi khe bini bwkhao a kok mang se. Ang omo nana nangnai, omo bai tongthogo. Kintu uansukya je o chini o je bwsak, omo kaisa Kaitorni nokthar ba temple. Nwng obono kaham khe tongnani nango. Kaham khe tonwi rwkha hwnkhe aro nono Kaitor bo blessing rwnai. Hwnkhe aboni bagwino chwng o manwi hamyani yakarnani puila chini nangmani hwnkha hwnkhe obo wngkha chwng chini bwkhano ma raknai. Chini bwkhao kaham o uansuknai. O manwi ang yakarkha hwnkhe, o manwi nwngwi ang bwswk khe derakha, o manwi yakarkha hwnkhe ani life o bwswk taisa agini hai kheno chwngsacha wng phainai. Ang agini haino taisa respect manai, borom manai. Hwnkhe taisa ang nok nukhungo khakchangma tubui manai. Ang sak sakbo khakchangma manai. Nai naidi, o chuwak nwngkha hwnkhe tamo hwnjak ba? Wak. Wak bai baksa. Ligi lagai. Bo jurang baijaknai, bo kobor wngnai, bo kosto manai. Aro kaisa phano se kaham kwrwi. Hai phano se bororok, okra rokbo nwngo, nini sikla rokbo dol dol khe a jaga thanglaio. Sai manwi tongo, HIV rok manjaknai kereng khe thwi thangmani. Hai phano se bini bwkhao bo a kaham uansukya bagwi nai, bini bwkhano kaham khe nurture khaiyani bagwi nai bo a hamya o no kwlaio. A hamya no bo a haripago no wak hai khe bo aro no twi tubui tongo, kosto manwi tongo, ligi lagaiwi tongo bini life, bini sakma, bini thinang. Aboni bagwi se ang a kokno sana muchungo. Chwng phaidi, chini bwkhano chwng nurture khlailaiyano. Chwng je tabuk nwngwi tongmani abo nwngya khe se kaham hwnwi chwng bwkha raklaiyano. Chwng chini bwkhao buini bagwi kaisa samung kaham da khaima, ang sak sak bo kaham tongnai, ani nukhungo bo ang kaham khe toninai, ani thinang bo kaham khainai, ang dophani bagwi bo kaisa kaham khe ang example wngwi bachanai, samung khainai. Hai hwnwi se chwng chini je langma manwi phaimani, chwng je borok wngmani, abono Kaitorno jaga rwui chwng kaham, kubui, kwthar khe tongnani uansuk lainai. Kwbangma borok je pheknai manwi nanaini bini guardian rok phone khai sao, "Ani chwrai huda hamno," hwnwi. Tamoni hwnkhe khe borokno center o rohoro, phaio, haino nao, omo hai khe borok tekto manjak, je chwrairok college rogo porijak, sijak nukjak se. Borok se bini bwkhano bo control khaiyaui hamya o tlang thangma bagwi aro hamya thwngwi tonglaio. Phiya ba bo tongmano bini bwkhano kahamo tlang kha hwnkhe bo tini kaham se wngwi tongkha. Hwnkhe ang a kokno sao je nini bwkhano nwng Kaitorno yaphardi, je nono swnamnai, je nono swnamnai, nini bwkhano swnamnai, nono borok swnamnai, abono nwng bini thani-o nini bwkhano yapharkha khe bo nono bwkha-o kaham uansukmung rwnai, kwthar uansukmung rwnai, khe nwng phan mannai, nwng yakarwi mannai. Khe tinini bagwi aswkno, norok jotono kaham tongdi, sak sakbo kaham tongdi, tei nok nukhungo bo khakchangma tubudi, tei dophani bagwi bo khakchangma tubudi. Tei tinini bagwi aswkno bwskang salo haino hai chwng jotono kok kaham khna laiano, swrwng laiano, tei borok kaham hwnwi chwng dophao sinijaknani chaitok laiano. Hambai jotono.